20 pini APHLC along nangjoin dunlo. Dak aphrang ke APHLC avepin lang. Pini lapu-an nangjoin dunlo, lapen netum ta chininedet, nanghanghedet titi pu aphrang meeting ta dolongle dak ko. Sa pini ke meeting ta dolo, kadokave ta ning arong pensi nangjoin dunlo. Athema kadokave ta chinilo non ke, je APHLC pen keklembom akam. Neli pupe, APHLC jo si la klem unchot pupe, anut kaprek atum nangklemdun unji apotlo. Aning hangte seta bang aning hanghedet amatsi APHLC si klem nangchotlo. La inglong arat atum aphan kapejokji aphan, lapen alongle aphelang asakori anta kapejok, kipilongji aphan si, alongle ahavar kapejokji aphan si itum dak a-meeting ta dolo lapen APHLC ke lasi klembomlo. Lasi kadokave ta ning arong pensi pini dak nangjoin dunlo. Lahelo alam. আমি ইয়াত আজি জিলাংচো পাঁচটা গাঁও হৈ পেলাই মাছ জইনিং APHLC লৈ BJP পৰা জইন কৰিছে 120, 120টা ঘৰ, ফেমিলি, 120টা পৰিয়াল ইয়াত আজি APHLC লৈ জইন কৰিছে। তো প্ৰথমবাৰ, কাৰণ আগতে ইয়াত চব BJP আছিলে, এতিয়া BJP নাইকিয়া হৈ গ'ল এইটো এৰিয়া, এইটো অঞ্চলত। আৰু তেনেকেহে গোটেই কাৰ্বি আংলং, NC হিলছো এনেকেহে চলি আছে। আৰু আমি আশা কৰোঁ, আমি যদি APHLC যদি জিকো, তেতিয়াহ'লে কাৰ্বি আংলং, NC হিলছটো আমি বচাব পাৰিম। নহ'লে এইটো সোনকালে এইটো বংগভূমিহে হৈ যাব। কাৰণ বংগ সেনাসকলে ডিক্লেয়াৰ কৰিছে আকৌ অলৰেডি 2007 চনতো তেওঁলোকে ডিক্লেয়াৰ কৰিছিল। আকৌ এতিয়া আকৌ কৈছে এইটো বংগভূমি ইয়াত হ'ব বুলি। তেওঁলোকে এনেই কৈছে, বংগভূমি বোলে বাংলাদেশতে কৰিব, কিন্তু কৰিব ইয়াৰ পৰা। তেওঁলোকে যদি কাৰ্বি আংলঙতে থাকি পেলাই কৰিব, আচলতে তাৰ কাৰ্বি আংলংহে তেওঁলোকে ভূমি লাগে। এইটো আচলতে তেওঁলোকে যদি বাংলাদেশত যদি স্বাধীন দেশ বিচাৰে, এইটোতো অলৰেডি স্বাধীন দেশ, সেইকাৰণে নামটো বাংলাদেশ বুলি কোৱা হৈছে নহয়। বংগভূমি বা বাংলাদেশটো একেই কথা। আৰু যে তেওঁলোকে যদি আকৌ তাত স্বাধীন দেশ বিচাৰিব খোজে, তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকে শিলচৰৰ পৰা, কাছাৰৰ পৰা, কৰিমগঞ্জ, হাইলাকান্দিৰ পৰাহে কৰিব লাগিছিল। এইটো ওচৰ তাত। কিন্তু কাৰ্বি আংলঙত থাকি পেলাই কি কৰিব? আচলতে তেওঁলোকে ফাঁকি দিছে। কাৰ্বি আংলং মাটিটো লাগে, কাৰ্বি আংলংটো তেওঁলোকে বংগভূমি বনাবলৈহে বিচাৰিছে। আৰু এইটো বন্ধ কৰিবলৈ, এইটো ডিফিট কৰিবলৈ আমি APHLC হে কৰিব পাৰিম। Lapen sir nangliphan karju dolang. MP Horen Sing Bey nangliphan karbok alamthe lapuson henlo. Karbi Anglong Lucifer ke J I Kathar henlo pusi pu, lasi labangso alamthe aphuthak nangli ahin pen pilo si pu ika. Ahok alam abang ke alanglitum la ha kecheng pen, ha Semson Sing Ingti arni pen ta, la ilitum Autonomous District kehang ahut ta Christian Honghari pu alam pethepo, hala kaperem akam. Halabangso ahut alanglitum la Autonomous District nangne pu kipu atum, alanglitum pulo nangtum Christian atum akam pu halaso ahut ta. La nangtum nangphuchar budak ta laso a Mikir Hills ke longle pusi halaso ahut kipu. Lake alanglitum le kaningje kali lake. Keche atum si ketoi kapaningje. Karbi Anglong pavedet nangpo aphan lake. Lasi non ta alanglitum ningje tanglelo. Nelitum ke APHLC pen ke nelitum dhormo alam ningje ingtungte. Lasi nelitum ke thak ta thakdun morem bomlo. Seta thakdundelo te nelitum keremlo pusi mathadetji. Ahoklo nelitum arlo pen kopine do pu nelitum mathadetji. Lasi nelitum lake chingvai-etlo, nelitum non ke chethakdundetpo. Lapen Lucifer pu pilo. Lake Bible alongsi dole laso Lucifer pu apot ke. Alanglitum Bible pu pudamdede si Lucifer pu pudam. Christian pu pu kangtung ke alangli lapu jo. Christian henopik pu pu kangtung alangli abinong ke. Lasi seta chinilo, amethang a-ik akleng ta Christian a-leader anta. Church leader. Church a-leader, Chandra Bey. Alangli ta church a-leader, latum ke. Alangli thangta kali la Christian pu alam kapele dam ke, ilitum aphan autonomous state papelongledet nangpo aphan lake. Pachebohong nang, tribe atum angbong pachebohong, pachethu pachethat nang, anke autonomous state papelongledet nang, Sixth Schedule ta papangtang longledet nang pu lake, Bongo Sena atum abidi kanglim lake. Horen Sing Bey ke alanglitum asakor chot na lake. Bongo Sena atum asakor chot na alangli ke. Lucifer pu ke hi pu ke lake. Neli le hi pute nanglitum aphan nangchorui det pu he. Nangchorui det di lake. Theklor alam lo ke di. Neli so dingrong lo ma di. Neli no dingrong lo kalidet ke ante lake. Ako son ke Bible along pu la Lucifer ke lun ta thek-o, kan ta thek-o. Lam ta ningjepik. Alangli ta lasi lam ningje thavaret.